Gereja Tuhan ialah gereja yang mematuhi hukum Tuhan. Gereja ini ada janji yang terjamin untuk memasuki syurga yang kekal. Kerana hukum Tuhan dipatuhi dengan baik di sana. Jadi hari ini, mari kita mempelajari firman Tuhan yang bertajuk, Ikutlah hukum Tuhan, dan mematuhi hukum Tuhan sepenuhnya, daripada ikut generasi ini, yang tiada hukum Tuhan. Saya berharap kita akan menjadi umat syurgawi pada zaman ini, yang mematuhi semua ajaran serta arahan Alkitab dan para Nabi. Hari ini, mari kita lihat dalam Alkitab, beberapa kes orang diberkati kerana mematuhi hukum Tuhan, dan kes orang menerima hukuman Tuhan kerana tidak mematuhi hukumnya. Di alam semesta ada hukum. Di syurga ada hukum syurgawi, dan di bumi ini ada hukum bumi. Bagi kita umat syurgawi, Tuhan menubuhkan hukum syurgawi untuk memberi kita keselamatan. Jika kita menyimpang atau tidak mematuhi hukum itu, kita akan melakukan kebodohan dan tidak dapat mencari jalan ke syurga yang kekal. Mari kita lihat firman dalam buku Yeremia bab 9, bahawa Tuhan telah menubuhkan prinsip dan peraturan keselamatan untuk kita. Mari kita lihat ajaran buku Yeremia bab 9 ayat 12. Bab 9 ayat 12. Siapakah orang yang cukup bijak untuk mengerti hal ini? Mengapakah negeri ini binasa dan gersang seperti gurun, sehingga tidak ada yang melintasinya? Firman Tuhan. Sebabnya mereka, apa? Mengabaikan hukumku yang telah kuberikan kepada mereka. Mereka tidak mematuhi aku dan tidak hidup mengikutinya. Malah mereka mengikuti kedegilan hati masing-masing dan mengikuti para ba'a, seperti yang diajarkan nenek moyang mereka kepada mereka. Oleh sebab itu, beginilah firman Tuhan alam semesta, Tuhan Israel. Sesungguhnya, aku akan memberi bangsa ini makan tanaman pahit dan minum air beracun. Aku akan mencerai-beraikan mereka di antara bangsa yang tidak dikenal oleh mereka atau oleh nenek moyang mereka. Aku akan menyuruh pedang mengejar mereka sehingga aku menghapuskan mereka. Dengan melihat buku Yeremia bab 9 sahaja, Tuhan memberikan amaran melalui Nabi Yeremia betapa beratnya malapetaka dan hukuman terhadap orang yang tidak mengikut hukum Tuhan. Namun, kini banyak gereja di dunia sama sekali tidak mempedulikan perjanjian, ketetapan, peraturan, dan hukum Tuhan. Sudah tentu, di syurga ada perjanjian dan hukum ditubuhkan untuk keselamatan kita. Seperti tertulis dalam buku Yeremia bab 9, Tuhan berfirman, mereka mengabaikan hukumku yang telah kuberikan kepada mereka. Mereka tidak mematuhi aku dan tidak hidup mengikutinya. Aku akan menyuruh pedang mengejar mereka sehingga aku menghapuskan mereka. Mari kita lihat beberapa contoh ini dalam perjanjian lama. Buku 2 Tawarik bab 12. Buku 2 Tawarik bab 12 ayat 1. Rehabeam beserta seluruh Israel. Bagaimana? Ketika kerajaannya menjadi kokoh dan kekuasaannya menjadi teguh. Meskipun tidak mengikut hukum Tuhan, kerajaannya tetap makmur dan ada banyak askar. Selepas berkembang menjadi kerajaan yang kuat, sehingga negara-negara jiran pun tidak berani menyerang, Raja Rehabeam, yaitu anak Raja Salomo, meninggalkan hukum Tuhan. Rehabeam beserta seluruh Israel meninggalkan hukum Tuhan. Melihat raja berbuat demikian, rakyat pun mengikut. Ayat 2. Tetapi pada tahun kelima zaman Raja Rehabeam, majulah Sisak, Raja Mesir, menyerang Yerusalem, karena mereka berubah setia terhadap Tuhan.
Hal-hal yang buruk berlaku selepas mereka meninggalkan perintah Tuhan. Ayat 3. Dengan 1,200 kereta dan 60,000 orang berkuda, sedang rakyat yang mengikutinya dari Mesir, yakni orang Libya, orang Suki, dan orang Ethiopia, tidak terhitung banyaknya. Ia merebut kota-kota benteng yang di Yehuda, bahkan mendekati Yerusalem. Nabi Semaya datang kepada Rehabeam dan pemimpin-pemimpin Yehuda yang berkumpul di Yerusalem, berhubung dengan ancaman Sisak, dan berkata kepada mereka, "Beginilah firman Tuhan, kamu telah meninggalkan aku." Bab 12 ayat 1 tertulis bahawa dia beserta seluruh Israel meninggalkan hukum Tuhan. Dalam ayat 5 pula, bagaimanakah Tuhan menjelaskan situasi ini melalui Nabi? Kamu telah meninggalkan aku. Maksudnya, meninggalkan hukum Tuhan adalah meninggalkan firman Tuhan. Dan meninggalkan firman Tuhan adalah meninggalkan siapa? Tuhan. Ayat 5 sekali lagi. Nabi Semaya datang kepada Rehabeam dan pemimpin-pemimpin Yehuda yang berkumpul di Yerusalem berhubung dengan ancaman Sisak dan berkata kepada mereka, "Beginilah firman Tuhan, kamu telah meninggalkan aku, oleh sebab itu aku pun meninggalkan kamu juga dalam kuasa Sisak." Maka pemimpin-pemimpin Israel dan raja merendahkan diri dan berkata, "Tuhanlah yang benar." Ketika Tuhan melihat bahawa mereka merendahkan diri, datanglah firman Tuhan kepada Semaya. Bunyinya, mereka telah merendahkan diri. Oleh sebab itu, aku tidak akan memusnahkan mereka. Aku segera akan meluputkan mereka, dan kehangatan murkaku tidak akan dicurahkan atas Yerusalem dengan perantaraan Sisak. Tetapi mereka akan menjadi hamba-hambanya, supaya mereka tahu membedakan antara mengabdi kepadaku dan mengabdi kepada kerajaan-kerajaan duniawi. Seperti yang tertulis, kesukaran, kesusahan, dan malapetaka pasti menyusul apabila orang meninggalkan hukum Tuhan. Inilah takdir umat Tuhan. Hari ini, semua ahli keluarga kita dalam kebenaran yang menuju keselamatan dengan harapan syurga harus bertanya kepada sendiri, adakah mana-mana firman Tuhan telah aku tinggalkan atau tidak melakukan dengan baik? Jika bahagian itu dibetulkan, Anda akan diberkati segera. Inilah janji Tuhan. Janji yang berbeza daripada janji manusia. Mari kita lihat berkat yang diberikan Tuhan dalam buku Maleaki bab 3. Buku Maleaki bab 3. Mari kita lihat buku Maleaki bab 3 ayat 7. Sejak zaman nenek moyangmu, kamu telah menyimpang dari ketetapanku dan tidak memeliharanya. Kembalilah kepadaku, maka aku akan kembali kepadamu. Firman Tuhan semesta alam. Tetapi kamu berkata, dengan cara bagaimanakah kami harus kembali? Bolehkah manusia menipu Tuhan? Namun kamu menipu aku. Tetapi kamu berkata, dengan cara bagaimanakah kami menipu engkau? Mengenai persembahan persepuluhan dan persembahan khusus. Kamu telah kena kutuk. Tetapi kamu masih menipu aku, ya kamu seluruh bangsa. Bawalah seluruh persembahan persepuluhan itu ke dalam rumah perbendaharaan, supaya ada persediaan makanan di rumahku, dan ujilah aku, firman Tuhan semesta alam. Apakah aku tidak membukakan bagimu tingkap-tingkap langit, dan mencurahkan berkat kepadamu sampai berkelimpahan? Mengapakah peraturan persepuluhan ditubuhkan? Itu adalah untuk memberkati kita. Tuhan selalu memberi kita perintahnya dengan niat seperti ini. Dia pasti bukan mengatakan, lakukanlah ini, lakukan itu, untuk dirinya sendiri. Mari kita lihat ke buku Keluaran bab 20 ayat 8. Ingatlah dan kuduskanlah hari Sabat. Kita pergi ke ayat 11 untuk melihat tentang hari Sabat. Sebab 6 hari lamanya, Tuhan menjadikan langit dan bumi, laut dan segala isinya, dan ia berhenti pada hari ke-7. Itulah sebabnya Tuhan, bagaimana? Memberkati hari Sabat dan menguduskannya. Kalian, Tuhan menubuhkan peraturan persepuluhan agar kita diberkati.
Apabila kita melihat buku Keluaran bab 20, bukankah hari Sabat juga ketetapan, peraturan, dan hukum Tuhan tubuhkan untuk kita diberkati? Ada orang meninggalkan hukum Tuhan, mudah melanggarnya, dan tidak menganggapnya penting. Namun, hal ini akan mengakibatkan masalah yang besar bagi negara, bagi keluarga. Ia akan mengakibatkan kesukaran yang besar. Akibat sebegitu pasti akan datang. Sebab itu tertulis dalam buku 2 Taurat bab 12 ayat 1. Apabila hukum Tuhan ditinggalkan, Tuhan berkata, kamu bukan meninggalkan hukum, tetapi aku. Maksudnya, mereka akhirnya menolak tangan pelindungan Tuhan dan tangan berkatnya. Akibatnya, kerajaan itu diserang oleh negara lain, dan rakyatnya menjadi hamba serta tawanan, menjalani hidup perhambaan sampai mereka mati. Hal ini dapat dipahami dan dipastikan melalui sejarah dalam buku 1 dan 2 Raja-Raja, serta buku 1 dan 2 Tawarik. Apabila Anda melihat sejarah Korea, putra mahkota belajar banyak sebelum dia ditabalkan. Anda pernah dengar, bukan? Antara banyak subjek, mereka paling banyak belajar sejarah. Ini kerana sejarah mengedarkan kita perkara yang tidak pernah kita alami dan kebijaksanaan kehidupan orang lain melalui penulisan. Menurut buku Roma bab 15, segala sesuatu yang ditulis dahulu telah ditulis untuk menjadi pelajaran bagi kita. Jadi hari ini, melalui sejarah Rehabeam dalam buku 2 Taurat bab 12, kita dapat memahami sepenuhnya betapa banyak kita harus menghargai hukum Tuhan. Apabila mereka meninggalkan hukum, Tuhan berkata, kamu telah meninggalkan aku. Walaupun si sang raja Mesir menyerang Israel, mereka tiada tangan pelindungan Tuhan. Tuhan sudah pergi dari Israel. Akibatnya mereka ditakluki dan diperhambakan oleh Mesir. Akibatnya menyedihkan berlaku dan banyak orang mati. Kita pergi ke ayat 14. Ayat 14 tertulis, ia berbuat yang jahat karena ia tidak tekun mencari Tuhan. Dia meninggalkan hukum dan hatinya berpaling daripada Tuhan. Jadi tertulis, ia berbuat yang jahat karena ia tidak tekun mencari Tuhan. Teruskan ayat 15. Bukankah riwayat Rehabeam dari awal sampai akhir? Semuanya tertulis dalam riwayat Semaya, Nabi itu, dan Ido, pelihat itu, yang juga memuat daftar silsilah. Antara Rehabeam dan Yerobeam, terus-menerus ada perang. Antara mereka terus-menerus ada perang. Apabila kita lihat bab 13 ayat 10, Abia berkata dengan Yerobeam, dalam perang, antara Abia Raja Yehuda Selatan dengan Yerobeam Raja Israel Utara. Kita pergi ke bab 13. Mari kita lihat bab 13 ayat 10. Ayat 10 tertulis, tetapi kami ini, Tuhanlah Tuhan kami, dan kami tidak meninggalkannya. Dan anak-anak Harunlah yang melayani Tuhan sebagai imam. Sedang orang Lewi menunaikan tugasnya, yakni setiap pagi dan setiap petang mereka membakar bagi Tuhan korban bakaran, dan ukupan dari wangi-wangian, menyusun roti saja di atas meja yang tahir, dan mengatur kandil emas dengan pelita-pelitanya. Karena kamilah yang memelihara kewajiban kami terhadap Tuhan, Tuhan kami, tetapi kamulah yang meninggalkannya. Maksudnya, Israel Utara, bukankah kamu yang meninggalkan Tuhan? Kami sentiasa mematuhi hukum Tuhan. Ayat 12. Lihatlah, pada pihak kami, Tuhan yang memimpin, sedang imam-imamnya siap meniup tanda serangan terhadap kamu. Tetapi Yerobeam mengirim suatu pasukan,
sampai di belakang mereka, sehingga induk pasukannya berada di depan Yehuda, dan pasukan-pasukan penghadang di belakang mereka. Ketika Yehuda menoleh ke belakang, lihatlah, mereka harus menghadapi pertempuran dari depan dan dari belakang. Mereka berteriak kepada Tuhan, sedang para imam meniup nafiri, dan orang-orang Yehuda memekitkan pekit perang. Pada saat orang-orang Yehuda itu memekitkan pekit perang, Tuhan memukul kalah Yeroboam dan segenap orang Israel oleh Abia dan Yehuda. Pada masa itu, Yehuda Selatan berperang dengan Israel Utara. Raja Israel ialah Yeroboam, dan Raja Yehuda ialah Abia anak Rehabeam. Teruskan ayat 15. Pada saat orang-orang Yehuda itu memekitkan pekit perang, Tuhan memukul kalah Yeroboam dan segenap orang Israel, yaitu Israel Utara, oleh Abia dan Yehuda. Apakah sebabnya? Yehuda Selatan menasihati Israel Utara. Kami selalu mematuhi perintah Tuhan, tetapi kamu tidak. Janganlah berpaling daripada Tuhan. Datanglah terus kepadanya. Ayat 16. Orang Israel lari dari depan Yehuda, tetapi Tuhan menyerahkan mereka ke dalam tangan Yehuda. Abia dengan laskarnya mendatangkan kekalahan yang besar kepada mereka. Dari orang Israel mati terbunuh. Berapa orang? 500,000 orang pilihan. 500,000 orang terbunuh. Kalian, 10,000, 20,000 orang adalah banyak. Dalam peperangan antara Abia Raja Yehuda Selatan dengan Yeroboam Raja Israel Utara, ada 500,000 orang pilihan Israel Utara terbunuh. Apa yang di sebalik tragedi ini? Ialah Raja Abia Yehuda yang mematuhi perintah Tuhan, dan Raja Yeroboam Israel yang tidak mematuhi perintah Tuhan, malah melalai dan meremehkannya. Akhirnya, perbezaan antara pemenang dengan orang yang kalah adalah sama ada mereka mematuhi perintah Tuhan atau tidak. Perbezaan ini menyebabkan kematian 500,000 orang. Kita dapat terus memeriksa sejarah ini dalam buku 2 Tawarik bab 12 dan bab 13. Jadi, peperangan fisika ini berfungsi sebagai bayangan yang meramalkan sebuah perang rohani besar yang akan datang antara Tuhan dengan syaitan dan pengikut-pengikutnya yang bukan umat Tuhan. Dalam peperangan ini juga, Tuhan menegaskan kepentingan perintahnya. Mari kita lihat buku Wahyu bab 12. Mari kita lihat firman Tuhan dalam buku Wahyu bab 12 ayat 13. Ajaran dalam buku Wahyu bab 12 ayat 13. Dan ketika naga itu sadar bahwa ia telah dilemparkan di atas bumi, ia memburu perempuan yang melahirkan anak laki-laki itu. Kepada perempuan itu diberikan kedua sayap dari burung nasar yang besar, supaya ia terbang ke tempatnya di padang gurun, di mana ia dipelihara jauh dari tempat ular itu, selama 1 masa, dan 2 masa, dan setengah masa. Lalu ular itu menyemburkan dari mulutnya air, sebesar sungai ke arah perempuan itu, supaya ia dihanyutkan sungai itu. Tetapi bumi datang menolong perempuan itu. Ia membuka mulutnya, dan menelan sungai yang disemburkan naga itu dari mulutnya. Maka marahlah naga itu kepada perempuan itu, lalu pergi memerangi keturunannya yang lain, yang menuruti apa? Hukum-hukum Tuhan, dan memiliki kesaksian Yesus, dan ia tinggal berdiri di pantai laut. Jika naga itu berdiri di tempat yang lebih hebat daripada pantai laut, dapatkah dia mengalahkan orang yang mematuhi perintah Tuhan? Dalam semua ajaran para nabi dahulu dan ajaran seluruh Alkitab, Tuhan selalu menyertai orang yang mematuhi perintahnya dan memberikan mereka kemuliaan kemenangan. Dalam semua sejarah, ada orang yang mematuhi perintah Tuhan dan ada orang yang tidak. Dalam peperangan besar terakhir dalam buku Wahyu bab 12, ada keturunan perempuan yang lain yang mematuhi perintah Tuhan, dan pengikut-pengikut syaitan yang tidak mematuhi perintah Tuhan. Walaupun pengikut-pengikut syaitan memegahkan jumlahnya yang banyak seperti pasir di pantai,
itu adalah sia-sia. Bukan? Tuhan menganggap bumi ini halus seperti setitik air di dalam timba. Lihatlah bintang-bintang di alam semesta yang tidak terbatas. Tuhan yang menguruskan dunia itu selalu menyertai orang yang mengikut dan bersungguh-sungguh mematuhi perintahnya dengan baik. Tuhan berulang kali memastikannya dengan kita. Melalui firman dalam buku 2 Tawarik bab 12 dan bab 13. Serta buku Wahyu bab 12 ayat 13 yang kita baca tadi. Mari kita lihat buku Ulangan bab 8. Tidak kira apa peperangan rohani besar, janganlah kita lupa untuk ikut perintah Tuhan, bersama dengan Tuhan, serta hidup menurut kehendak dan ajarannya. Maka Tuhan akan sentiasa memberi kemuliaan kemenangan rohani kepada umat-Nya. Mari kita lihat ajaran buku Ulangan bab 8 ayat 1. Buku Ulangan bab 8 ayat 1 tertulis, segenap perintah yang kusampaikan kepadamu pada hari ini, haruslah kamu lakukan dengan setia, supaya kamu hidup dan bertambah banyak, dan kamu masuki serta menduduki negeri yang dijanjikan Tuhan dengan sumpah kepada nenek moyangmu. Ingatlah kepada seluruh perjalanan yang kau lakukan atas kehendak Tuhan, Tuhanmu, di padang gurun selama 40 tahun ini, dengan maksud merendahkan hatimu dan mencobai engkau untuk mengetahui apa yang ada dalam hatimu, yakni apakah engkau berpegang pada perintahnya atau tidak. Tuhan memberikan perintah, peraturan, dan hukumnya semasa mereka hidup di padang gurun. Dalam arti kata lain, itu adalah untuk mengetahui sama ada mereka berpegang pada perintahnya atau tidak. Ayat 3. Jadi ia merendahkan hatimu, membiarkan engkau lapar, dan memberi engkau makan mana yang tidak kau kenal, dan yang juga tidak dikenal oleh nenek moyangmu, untuk membuat engkau mengerti bahwa manusia hidup bukan dari roti saja, tetapi manusia, bagaimana? Hidup dari segala yang diucapkan Tuhan. Ayat 4. Pakaianmu di dalam menjadi buruk di tubuhmu, dan kakimu di dalam menjadi bengkak selama 40 tahun ini. Maka haruslah engkau insaf bahwa Tuhan, Tuhanmu, mengajari engkau seperti seseorang mengajari anaknya. Oleh sebab itu haruslah engkau berpegang pada perintah Tuhan, Tuhanmu, dengan hidup. Bagaimana? Menurut jalan yang ditunjukkannya dan dengan takut akan Dia. Dengan demikian, Tuhan berkata akhirnya Dia akan memberkati kita. Kita pergi ke ayat 16. Ayat 16 tertulis, dan yang di padang gurun memberi engkau makan mana, dan tidak dikenal oleh nenek moyangmu, supaya direndahkannya hatimu, dan dicobainya engkau, hanya untuk berbuat baik kepadamu akhirnya. Di sebalik semua yang dibuat dan diperintahkan Tuhan untuk kita, selalunya ada kehendaknya yang mendalam untuk memberkati kita. Namun, jika kita tidak menyadari berkat itu, dan tidak mematuhi firman Tuhan, akhirnya kita akan kehilangan berkat itu. Bukan? Sebagai anak-anak syurgawi, kita harus sentiasa ikut ajaran Tuhan, tidak kira apa yang diperintahkan atau firman Tuhan. Mari kita buka buku Ulangan bab 28. Buku Ulangan bab 28 ayat 1 tertulis, jika engkau baik-baik mendengarkan suara Tuhan, Tuhanmu, dan melakukan dengan setia segala perintahnya yang kusampaikan kepadamu pada hari ini, maka Tuhan, Tuhanmu, akan bagaimana? Mengangkat engkau di atas segala bangsa di bumi. Adakah kalian percaya firman ini? Anda sekarang menghadiri gereja yang terbaik di dunia. Anda boleh berasa bangga terhadap hal ini. Karena siapa yang membuat janji ini? Tuhan kita lah yang membuat janji ini. Walaupun kata-kata manusia mungkin tidak selalu dipenuhi, janji Tuhan pasti akan dipenuhi. Ada tertulis bahwa Tuhan akan mengangkat kita di atas segala bangsa di bumi.
Tetapi syaratnya adalah mengikut firman Tuhan. Maksudnya kita pasti akan menerima hasil seperti itu jika kita ikut. Ayat 2. Segala berkat ini akan datang kepadamu dan menjadi bagianmu jika engkau mendengarkan suara Tuhan, Tuhanmu. Berkat akan mengikut kita ke sana-sini sampai berlimpah-limpah. Saya harap Anda dapat memahami hal ini dan lebih berbangga. Kini, ada banyak gereja di sekeliling kita yang hanya mengekalkan penampilan gereja. Walaupun mereka berkata bahwa mereka ialah umat Tuhan, mereka tetap tidak mengetahui ketetapan, perintah, dan hukum Tuhan. Mereka hanya menipu. Anda hanya perlu percaya sambil mengabaikan semua ketetapan, peraturan, dan hukum Tuhan. Namun, seperti firman buku Ulangan bab 8 dan bab 28, buku Yeremia bab 11, bab 16, dan bab 44, serta seluruh Alkitab, bila-bila zaman juga, orang yang meremehkan dan meninggalkan hukum dan ketetapan Tuhan, selalu ada hukuman, malapetaka, dan kutukan. Mereka juga selalu kalah dalam peperangan. Hari ini, marilah kita jadi seperti Abia Raja Yehuda. Apakah sebab utama? Dia dapat mengalahkan 500,000 orang musuh. Dia berkata, kita mematuhi kehendak Tuhan. Jadi kita pasti menang dalam peperangan ini. Dengarlah orang Israel Utara. Janganlah melawan Tuhan atau menentang Dia. Maksudnya, janganlah berpuas hati kerana ada 500,000 orang tentera yang besar. Janganlah bermegah tentang bilangan manusia. Dengan iman, Abia berkata, Tuhan pasti menyertai kita. Musuh merancang strategi untuk tentera berjalan melingkar dari belakang. Namun, Tuhan menjadikan mereka kalah. Melihat sejarah ini, kita dapat memastikan sekali lagi bahwa ada siapa yang membimbing setiap zaman dan sejarah. Kita dapat memastikan sekali lagi bahwa semua adalah dalam kehendak Tuhan dan Tuhanlah yang membimbing. Syurga semakin dekat. Syurga semakin dekat. Jadi mari kita bertanya kepada sendiri, adakah kita semakin mentaati perintah Tuhan? Atau, adakah aku mengabaikan perintah Tuhan? Marilah kita merenungi diri sendiri, serta mengikut ajaran kudus paparan Ibu Syurgawi sampai akhir. Semoga kita semua menjadi ahli keluarga Sion yang baik, yang mengajarkan hukum, peraturan, dan ketetapan Tuhan kepada semua manusia. Dengan ini, saya tamatkan khotbah hari ini. Terima kasih.